Tripura o bisi 2023 ni chongmari gana rwrwk kaisa party no yakarwi tei kaisa party ni bana rommani mangpili kasai phai rwrwk. Tripura hasteni lukurok nugwi tongmani tabuksak jora kami amchairogo CPIM tei IPFT yakarwi BJP bai Tipra Mothani bana rommani mangpili nukjak tongo. Hinkhe tamo bwskangni 2023 ni chongmario choba BJP bai Tipra Mothani political choba da wngno uansuk tonglaio tongkosong tongnai lukurok. BJP saichungno da bwskangni 2023 ni election o saichung achukno eba Tipra Motha, abo belaino swngmung kotor tongkosong tongnai lukurokni. Eba BJP bai Motha da thansa wngwi haphang swnamno. Bebak lukurok saimano Motha saichung Tripura haphango phaimanya hwnwi. Eba kheba Motha bai CPIM, Motha bai Congress, eba kheba Motha bai CPIM tei Congress da wngno, eba kheba BJP bai CPIM thansa khlai da bwskang 2023 o haphango achuk laino, kebo siya. Jesa khe phano kaisa le phainai no haphang le chalokna nangma ba. Phiya ba tabuk Tripura haphango thwngrwng rokni bisingo jotoni slai kuchugo tongo BJP bai Tipra Motha no. Koktwmani bising saimanmani BJP bai BJP hor chwngtwi chwngtwi election candidate nailaimani bebak division o no. Abo hai khlaino tola tongya Tipra Motha bo bebak division bising bising election candidate nailai hor chwngsatwi chwngsatwi. Aborokno naisok naikhe bwskangni jorarogo election candidate manlaiya wngwi belai ubrum jabrum khe kotor jwngjalo kwlaimano. Uanalaijak tongkosong tongnai lukurok. Abo hai wngwino tongkhe election candidate manya wngnai borok tei kaisa party o thangwi election candidate mannai borokrokno choprop phano mano. Omo hai mang tongmung wng thangkhe bwskangni 2023 o sabo Tripura haphang chalokno saimana swkangno belai kheno tungphla lai mano. Lai thanai election rogo chwng jotono khnama hai CPIM no CPIM no choprobo hwnwi. Abo hai khlaino BJP bai BJP eba Motha bai Motha choprob laio hwnwi tongkosong tongnai lukurok khnano. Tongkosong tongnairokni bagwi le jati dophani samung, phiya ba party eba thwngkwrwngrokni bagwi le abo kaisa khela hai se. Abo hai borokrokno sinina bo kwlai nini ani ganano tongo. A borokrok kwcha hai kok rinil borokni kok, tei takhum rajwkang hai borokni bwkha. Tabuk naithai abono Tiprasarokni thinang tamo wngno. Bureau Report, Tripuri Khorang.